Nyob zoo, ntawm no yog Nob Thoj xa suab tawm hauv Xav Paub Xav Txawj tawm tuaj. Zoo siab tau rov qab los ntsib nej ib zaug ntxiv. Hnub no kuv yuav coj nej los mus kawm cov lus ntawm no. Cov lus no yog cov lus peb yuav siv txhua hnub los yog txhua zaus peb hais lus. Nyob rau lus Meskas no ces yog pronouns, xws li yog tus neeg ob lossis neeg peb ntawd lawm. Dhau los lawm peb kuv twb coj nej los mus kawm ob lo ntawm no xws li hais tias yog kuv los koj, kuv yog I, me los my, koj yog you. Yog li ces hnub no peb thiaj yuav los mus kawm cov rau ntawm no. Lo no hais tias nws, he or she, nws, he or she. Yog nws, yog he los yog she. Wb yog peb, wb yog we, us, our. Wb, we, us, or our. Nkawd, them. No no ces yog hais nkawd no ces yog ob leeg xwb na, the two of them no na, yog ob leeg, nkawd ob leeg. Peb, peb no ces yog peb peb leeg, the three of us. Peb ces yog we, us, or our, the three people or more. Lawv, lawv, them. Ib yam li tias lawv peb leeg, yog pom lawv coob coob, them, the three or more. No, nws thiab kuv, he or she and I. Nws thiab kuv, he or she and I. Los yog tias he los yog she thiab and I. Wb ob leeg, the two of us. Wb ob leeg, the two of us. Nkawd ob leeg, nkawd ob leeg, the two of them. Nkawd ob leeg, the two of them. Peb peb leeg, the three of us. Peb peb leeg, the three of us. Peb sawv daws, all of us. Peb sawv daws, all of us. Lawv sawv daws, all of them. Lawv sawv daws, all of them. Nws nyiam noj fawm, he or she likes to eat pho. Nws nyiam noj fawm, he or she likes to eat pho. Wb xav tau ib lub tsheb tshiab, we would like to get a new car. Wb xav tau ib lub tsheb tshiab, we would like to get a new car. Nkawd yuav mus tsev, they are going home. Nkawd yuav mus tsev, they are going home. Remember, nkawd is the two, two of them. Peb peb leeg mus ua ke, the three of us are going together. Peb peb leeg mus ua ke, the three of us are going together. Peb twb pom lawm, we already saw it. Peb twb pom lawm, we already saw it. Koj sim nug saib nws puas kam pab peb? Can you ask to see if he or she can help us? Koj sim nug seb nws puas kam pab peb? Can you ask to see if he or she can help us? Nkawd yeej nyiam thiab mas. They do like it too. Nkawd yeej nyiam thiab mas. They do like it too. Lawv xav tuaj saib peb no, koj xav li cas? What do you think? They like to come to visit. Lawv xav tuaj saib peb no, koj xav li cas? What do you think? They like to come to visit. Peb kev kawm los xaus li no xwb, peb mam li soj qab taug lw kawm rau nplooj tshiab tom ntej no sib ntsib dua.